Prendre la nature comme socle, c'est la respecter. C'est refuser son arraisonnement violent par le système marchand. C'est s'opposer à l'industrialisation du vivant, sans pour autant tomber dans les délires véganes, autant hors sol que bien des abattoirs. Prendre la nature comme socle, c'est protéger les différences entre populations humaines, comme la diversité du règne animal et du règne végétal. C'est être lucide sur le désastre en cours, sans sombrer dans le catastrophisme. C'est reconnaître que l'animal est une personne, sans glisser dans la confusion antispéciste. C'est être préoccupé de l'équilibre des espèces, sans oublier que la nature n'a jamais été immuable. C'est admettre que la nature façonne l'homme, mais qu'en retour, il la transforme. Prendre la nature comme socle, c'est reconnaître la diversité du monde, la diversité des sexes, la pluralité des peuples et des cultures. C'est reconnaître les lois de la filiation. C'est consentir à recevoir et à donner la vie. Mais c'est aussi accepter la mort qui vient, voire de donner la mort. Prendre la nature comme socle, c'est préférer l'homme libre à l'homme domestiqué. C'est ne pas geindre dès qu'il fait froid, ni quand il pleut, ni quand il neige, pas davantage quand la chaleur est lourde et que l'orage survient. Mieux, c'est accepter avec ardeur de s'y confronter. C'est s'adapter au rythme des saisons et prendre avec bonne humeur les aléas météorologiques. Prendre la nature comme socle, c'est faire corps avec les éléments, l'air, les couleurs, les parfums, les sons. C'est vivre pleinement les couchers et les levers de soleil. C'est échapper à la pollution lumineuse pour regarder la voie lactée. Savoir dormir à la belle étoile et allumer un feu. C'est se plonger dans des bains de forêt. Être encore capable de se laver à l'eau froide. Écouter le gazouillis des passereaux, apprécier le chant du coq, le sifflement du merle, le ululement de la chouette, la cymbalisation des cigales et des grillons. Prendre la nature comme socle, c'est reprendre des forces auprès des sources sacrées. Y voir la demeure des fées. Regarder les fleuves et les rivières comme des divinités. Imaginer dans les montagnes le trône des dieux. Prendre la nature comme socle, c'est respecter les arbres comme des êtres vivants. C'est savoir que tu trouveras dans les forêts plus que dans les livres. Les arbres et les rochers t'enseigneront des choses qu'aucun maître ne te dira. Il y a dans les forêts des bruits qui ressemblent à des paroles. Prendre la nature comme socle, c'est échapper au monde des robots. C'est marcher, courir, accepter les dures lois de l'effort et la souffrance qui peut les accompagner. C'est préférer les escaliers aux ascenseurs. C'est parcourir les chemins noirs et les lignes de crête. C'est apprivoiser le vent sur les mers ou dans les airs. Prendre la nature comme socle, c'est se souvenir de notre lointain passé de chasseurs-cueilleurs. C'est s'inscrire sans faiblesse dans le fleuve du vivant. C'est récolter des champignons et ramasser des baies sauvages. C'est pêcher et chasser. C'est porter un couteau. Être capable de faire face aux éléments déchaînés ou aux forces hostiles. Prendre la nature comme socle, c'est éviter de porter atteinte aux rares espaces sauvages qui nous restent, en Europe du moins. C'est aussi respecter la beauté des paysages humanisés, fruit d'une lente histoire. Prendre la nature comme socle, c'est la reconnaître comme inspiratrice de la mythologie, de la poésie, de la littérature, de la peinture. La glorification artistique de la nature et la mémoire d'une intégration harmonieuse de l'humanité à son milieu natal est la réponse de l'âme immortelle aux fièvres de puissance de l'esprit déchaîné.